Эм ма джашымы сюеме. Так, энди, джаным, Абдуллах, сени аллай бир кёб махтагъанды Халимат эгечим. Бир айт, неге юретеди сизни Халимат Ильясовна дерслеринде, кружокларында? Ол кружокну аты да къалайды? Адет, намыс, къарачай миллетибизни. Ол къарачай миллетни не адетлери бар эсе, аланы айтады. Аллындан артына дери, эм гитче частьчыкъларына дери айтыб бошайды. Биз аланы джазыб, ызына келиб, пересказывать этебиз. Бизни сабий туугъанындан башлаб, уллу болгъанындан дери болгъан адетлени юретиб бошайды. Машалла. Амма къайсы адет къалды сени эсингде? Итлик чачды. Итлик чач. Ол не затды, бир айт джаш адамлагъа. Къартла да, кёб адам билмейди. Ма мен да билмей тургъанма, энди юреннгенме, энди билгенме. Айтчы, къабат. Сабийни биринчи чачы, аны атаны джанындан адам къыркъады да, аны анасы аджыу джууб кебдиргенден сора базманнга салыб, алтынны бир джанына салыб, чачны бир джанына салыб, тюз болсала, аны чыхасын алыб, саугъа этелле анга. Ол алыргъа унамаса, ол ачханы садакъагъа берелле. Тоба, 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 тюппе-тюз кёремисе, машалла. Ол чаччыкъны неге чырмайдыла? Ол чаччыкъны итлик кёлекге. Вот, аны, значит, аны тюбюне салалла. Сакълаб туралла, неге? А ол джаш ёссе, Абдуллах ёссе, аны сабийи болса, аны сабийи болса, ол сагъатда кийдирген этелле ол кёлекчикни. Кёлекни кийдириб, итлик чачны да кийдириб. Молодец. Молодец. Машалла. Кёрдюгюзмю? Сюйюб барамысыз сиз ол? Бек сюйюб барабыз. Джаным, джаным, машалла, бек къууандым. Абдуллах, былай, къалай айтайым, джашаугъа тырмашхан, ариулукъну сюйген къарнашчыгъыбызды. Мени сартын бир къысха заман ичине Къарачайны атын махтау бла айтдырлыкъды деб кёлюме алай келеди. А сен ма къобуздан сора да не затха тырмашхан болурса, джаным? Спортха да тырмаша эдим. Спортха? А спортда къайсы бёлюмюне, къайсы сейирлигине? Чабханына да, ауур темирлени кётюргенине да. О, къаллай бир кётюресе? Биринчи 10 килограмм бла эте эдим, артдан 20 бла эте эдим. Охо. А ким эди анда устазынг, а? Кесим эте эдим. Кесинг? А дагъыда не зат? Чалгъан да эте эдим. Чалгъан, ма ол къалай? Энди атангамы болушаса чалгъа? Чалыргъа. Машалла, машалла. Абдуллах, энди бир зат эсинге тюшюрейим. Биринчи джашчыкъланы, джолчу джашчыкъланы чалкъы джыйын этиб, этелле да, къалайчыкъларын чалдырыб, эришиуге киргизелле. Къош тёгерек, джол джаны, чегет джанына. Сора кимни дюрюсю ариу болса, сора кеслери да агъач терекледен джыйыб, кеслери ариу джакъгъа чыгъарса, ол алчы, ол ёчню ала эди. Анга не бере эди? Тууар бере эди. Ой, кишиге пара бере эди, кишиге къой. Сен болмай къалады. Сейирлик джулдузуса, джылы джулдузу, акъыл токъмакъ джулдузу. Сау бол, сау бол, бек махтаб эдинг. Ой, ой, ол махтау сени. Ма быйыл 53-чю джыл барлыкъма школгъа. Тоба, тоба. Меннге 77 джыл болду. Менден уллумуса, мен а сеннге оноу этиб тургъанма хаманда. Ах, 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 ах. Сау 5 джылгъа уллуса. Ой, уллу эгечим, машалла санга. Келигиз энди, келин бизге къарасын. Абдуллах, бу санга. Былай тут. Адамлагъа къараргъа, сёлеше-сёлеше къабыгъыз. Къызчыкъ, сен къайда окъуйса? Нормально айт только. Окъурукъду. Къайда окъурукъса? Куда хочешь поступать? СКЮ, Саратовская государственная академия. Ары киргенме уже. Арымы киргенсе? Тамам этерикме. А нени бошагъанса? Школну 11 классны. Не дагъы бошагъан? Бу экинчи къызмыды, биринчи? Экинчи къызды, бу Халиматды, мен атлыды. Сен атлымыды? Аны ючюнмю сюесе аны? Машалла. А уллу эгечинг не ишлейди? Бусагъатда окъуй турады магистратурада. Магистратурада нени бошагъан? Къайда бошагъан? ГМУ-ну бошагъанды, Карачаевскийде. И Пятигорскийде юридическийни бошагъанды. Машалла, машалла. А уллу къарнашчыгъынг не ишлейди? Гитче къарнашымды. Ол сени, ну, мындан уллу. Ол девятыйни бошап, 10-йге кёчген. Арымы барлыкъды. А Мураты къайры окъургъа, не зат ишлерге излейди? Строитель. Неге тырмашыуу бар? Строитель, инженер. Къурулуш. Машалла. Неме да, ветврачмы болайым, атасы ветврачды да. Ветврачды аталары. Ветврачмы болайым, огъесе строительми болайым деп, аны Олтурчу. Кёрюнмейсе, олтур. Энди бир олтур, кёрюнмейсе. Машалла, ма алаймы айтады? Аны китапларын зыраф этмей, неме этейим. Атагъыз китапламы жазгъан? Китаплары кёпдю да, ветеринарный китаплары. А, вообще. Сора ол сау немеси бар. Маллагъа ишге сюймеклигими барды? Да, хо. Къарайыкъ маллагъа, не мал тутасыз? Мал кёп тутабыз. Машалла, машалла. Пичен чалыргъа барамыла жашла? Огъай, чалдыргъанмы этесиз? Чалдырып къояды. Машалла. Мен сеннге бир айтайым. Тауукъну да, гюрюйню да, бабушну да, затны да ма бу ёсдюреди. Машалла. Буду. Ма барыбызны тутуругъу буду. Машалла, машалла. Ёрге туруп. Ёрге тур деди, атасы юйретди. Олтур, жаным, сен олтур. Ма, тюздю юйретгени, машалла. Уллу адам алгъыш айтса, ёрге къоллап, тюз айтады. Бек къууандым. Бисмилла. Мен да ма жашаргъа, ма сен жаша. Тюнене къалай уллу жауду сизде? Буз да халек, ма былайда, ма былайда. Къар да этди о. Буз да жауду бизде. Кече буз дамы жаугъан? Огъай, кюндюз эди, ма бюгюн да шо жаугъан. Виноградны. О, машинамы къыргъан болур сора. Къайда? Мындамы сиз, районда? Кече. Къарт деген шо. Да, ма алада да къызыл немеле кёрдюм. Къарачы, ары бур, бурчу. Ма къызыл къапла кёрдюм. Ёмюрде биринчи кёрмегенме. Ол ичинде бар да, бир ал, просто бир къара. Бар, бар, бар. Кёргюз ма аны. 75 летден сора биринчи Кябагъа жол ачхан Лепшокъланы Къазимухаммат хаджи. Кябагъа биринчи баргъан къарачайлы. 75 летден сора. Андан Энтда бир кере бир айт тукъумну атын, ол. Лепшокъланы Къазимухаммат хаджи. Шогъайып апендини жашы. Ту, машалла, энди къара сен кимсе. Районда биринчи межгитни ол ачханды. Центральный межгитни. Ол къайсыды, къалайдады? Ма, Чёгенде, Стрелкада биринчи межгитни ол ачханды. Аны, немеге, ол заманда, СССР-ни заманында Ленинское знамягъа да неме этип, бютеу, бары да кърал соруу соруп, Америкада, ой, Саудовский Аравияда сизге къалай къарадыла, алай этдилеми деп, мындан бир да кючлю соруу этип ашырдыла. Андан бери келгенинде, мен гитче заманымда, мен аны уллу къызындан, Фатимады аны уллу къызы, мен аны къызыма. Ёзденлени Исхакъны къызы. Сора Туугъан дедушканг болгъан, не? Туугъан дедушкам. Анасыны атасы. Анамы атасы болгъан. Хапар айт сен, айт, сора. Энди ма ол Ол тауукъчукъну да алып сёлеше тургъанлай. Не вставай, поворачивай. Энди ол неме деп, ол межгитни да ишлегенди, къайдам, районда, районну апендиси болуп тургъанды. Сора Машалла. Бизни да кючлю юрете эди, диннге да. Мени биринчи классда Къуранны эки-юч кере чыгъаргъан эди. Ой, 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 ой. Муну да Къуран окъургъа, бу да хаджиге жюрюген, Лепшокъланы Къазимухаммат хаджи. Киеу да. Ары жюрюген, андан окъуна кёз салып къойгъан. Аха, энди ангыладыкъ, машалла. Энди къарт болуп, 100 жыл болгъанда да, жаш адамча эди. Эсли, жашауну сюйген. Хо, жашауну сюйген, костюм кийип, эки дунияны эки къолугъуз бла тутуп турургъа керексиз деп. Жукъгъа барса, ма былай къуллукъчулача алай кийинип, алай бара эди. ёлгеннге, затха барса, абасын кийиб, ну, ол формасы сархы бла, зат бла, алай, ну, адетдеча, ол бурун адетдеча. Машалла. Кёлюм ийик болду. Аты, ну, атасы зат да муну алай, мени атам-анам воспитать этгенча, мен да сизни, ма ол туудукъла кёббюз биз. Ол халиде. Ол халиде иман-исламны юретгенди, былай биринчи классда. Намаз, беш уахты намазны юретгенди, Къуранны барыбызгъа да чыгъаргъанды. Машалла. Туудукълада Къуран окъуй билмеген джокъду. Машалла. Энди биз да, Аллах айтса, аны джолу бла бу къобуз сокъгъанлыкъгъа Къуран да окъуйду, первый нолевой классда, немеге, намаз къылыб, школгъа алай бара эди. Сора намаз къылгъан сагъатда уа, ну, сёлеше, юйде сёлеше келебиз да. Сора энди джашла келле, аман болса, ашырыб иерикме. Сен уллуса, сен гитчесе демей деб, алай айтыб неме этеме. Башха юй этерикме. Башха юйге, экисин да ары чыгъарыб иерикбиз десек, сора. Ала бла джашарыкъ тюлме дейди. Хо. Намазлыкъда гитчечик заманында, Аллах, сен мени келинчигими иги эт деб, ол гитче заманчыгъында Аллах айтхан. Намазлыкъда алай тилеб, неме эте эди. Ту машалла, ту машалла. Энди къарт атам айтханлай, эки дунияны эки къолугъуз бла тутугъуз деб. Аны къалай ангыларгъа боллукъду? Бу дунияны эки къолугъуз бла тутугъуз. Джарыкълыкъны да, нени да, динни да, джарыкълыкъны да тутугъуз дейди да. Динни да тутугъуз, неме, къайдам, бу къарачайча да, орусча да окъутуб, не тюрлю джаны бла да билим алыгъыз. Билим алыгъыз, билим алмай боллукъ тюлдю деб. Ма кесини къызлары, джашы устазлы элле. Ма Халимат Ильясовна окъугъан заманда, окъугъанды тётям зат да, Халимат Ильясовна. Абидат Казимагомедовна да, Юсуф Казимагомедович да. Эм уллу эгечим окъутхан мында. Айшат Ильясовна бизни школда гитче заманыбызда устазыбыз болуб окъутхан. Былай аны ол бешлери, тёртлери бюгюн да кёзюме кёрюнюб турады. Хаман айтама, Халимат Ильясовнагъа тюбесем. Былай иги неме эте эди. Энди ма алай этиб, къазауат этиб, ол хаджини айтханын да неме этебиз, тутабыз. Энди орусча да, къарачайча да, энди Къуран окъуй эсегиз, музыканы этмегиз демейбиз. Тепсегенни ма, тепсегеннге барын да бирге джюрютюб, тепсеген да эте элле. Энди ма бары да отличниклелле школда. Машалла, машалла. Энди Халимат Ильясовна алдаргъа къоймаз. Къоя, энди кюрешебиз. Машалла. Сау бол. Энтда бир кере, машалла, аллай адамны туудугъу болуб, сен башхача да ёсдюраллыкъ болмаз эдинг сабийлеринги, ол сени къанынга сингдирген этгенди, ангынга сингдирген этген къарт атанг къалай болургъа керек болгъанын, юйюр. Ол себебли сен бир да эр киши тамада болгъанлыкъгъа, ол тамаданы бойну тюшюрюудю. Ангыладынгмы? Ма алай тап тутуб, эр кишинги да, сабийлеринги да ма бу ариу халиде ёсдюрюб келесиз. Машалла экигизге да. Аллах разы болсун. Папагъа бирчик бир, былай, узакъдан бир къара, бир кёргюз, просто узакъдан. Бир кесекчик. Алдынгмы бир кесекчик? Болду. Неме, муну атасы, анасы да, муну къарт атасыны анасы, немени, Къуранны юсюне асырасы болмагъанлай окъуб тургъан. Не заты болмагъанлай? Китабла, харекели, муну башында юсюнлери асырасы болмай. Не сёздю ол асырасы? Переводу? Ма башында огласовка дейле. Огласовка дейле. Неме, ма алары зат болмагъанлай, аны, Къуранны ким да окъуяллыкъды, только алайлай окъуялмайды кёб адам. Аны ма атасыны анасы, ол да Лейла болгъан. Тууба. Мен анга джюрюген эдим гитче сагъатымда, Къураннга юренеме деб. Машалла. Залим къатын болгъанды. Амма мени къарт атам алай айта эди, тиширыу генерал деб. Кимге айта эди? Ма муну анасына? Лейлагъа, къарт анасына. Атасыны анасы. Атасы да тиширыу генерал, машалла. Атасы да, ол мени къарт атамы китаблары, араб китабларын окъуб, неме эте эди. Зикир китаблары, тефсирлери, Къуранлары, зат. Ма аланы барын да атасы да кючлю окъуй эди. Машалла, машалла. Атмуну атасы да Кябагъа баргъан, анасы бла бу да, анасын биринчи бу элтип Кябагъа, неме этгенди. Бирге баргъанла атасы бла. Къарнашы да баргъанды да. Къарнашы да баргъанды, анасы дагъыда ол бир къарнашы бла баргъанды, атасы да баргъан. Была да динни да, орус окъууну да тутуп, бу кеси ветврачды. Эки диплому барды. Къайда ишлегенди? Терезе совхозда главный ветврач болуп да ишлеген. Главный ветврач болуп. Хо. Энди эки диплому да. Аты къалайды хозяинни? Кимни? Аны атын, тукъумун, отчествосун айт, хозяинни, юйню. Осман Муньяминович. Осман Муньяминович? Байрамкулов. Байрамкулов. Главный ветврач болуп. Энди дипломлары да къызыл дипломла, неме этип. Машалла, машалла. Сора была бир да бек къуру папа биледи. Неме, бизни задачалагъа юретирге зат деп, къуру папа деп алай этип туралла. Мен да 25 джылны банкда ишлегенме, старший бухгалтер болуп. Машалла, бухгалтер. Ачханы санай биледи. Энди барысын айтырым, джыпчыкъ уясында нени кёрсе, учханындан этеди. Абдуллах ма аны этеди. Сау бол. Молодец. Келигиз, ма бу ариу сёз бла бу тюбешиуюбюзню джабабыз, ма ол къарагъанланы. А биз а къадалып, мен бу харбызчыкъларымы бошайым. Сау къал, джамагъат.